Сэлээн Горнай улууһун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтигэр Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Николай Никитич Бекасов аатынан уулусса баар. Бүгүн мин кини туһунан сырдатыам. Николай Никитич Бекасов 1918 сыллаахха Новгородскай уобалас Молвотица диэн сэлиэнньэтигэр колхозтаан дьиэ кэргэҥҥэ төрдүс оҕонон төрөөбүтэ. Кини төрөппүт кыыһа улууспут культуратын уонна духовнай сайдыыга салайааччыта Тамара Николаевна Кесарева аҕатын туһунан маннык ахтар: Биһи аҕабыт Бекасов Николай Никитич Новгородскай областка төрөөбүтэ. Сельхозтехникумҥа үөрэнэ сылдьан сэриигэ ыҥырыллыбыта. Румыния, Австрия, Венгрия, Сталинград, Москва куораттар босхолооһуннарыгар хорсуннаахтар сэриилэспитэ, кыттыспыта. Старший лейтенант диэн званиелаах төннүбүтэ. За боевые заслуги, за победу над фашистской Германией диэн медаллардаах. Төрдүт сэттэ сыллаахха үөрэҕин ситэрэн баран Саха сиригэр, Горнай улууһугар направлениенан кэлбитэ. Уонна манна ийэбитин кытта Невидимова Анна Васильевна Кировскай областан эдэр кыыс фельдшер кэлэн үлэлии сырыттаҕына онно көрсөн ыал буолбуттара, үс оҕо төрөппүттэрэ. Ветеринар идэлээх буоларын быһыытынан кини элбэхтик атынан айанныыр, колхозтары, нэһилиэктэри, фермалары кэрийэн оннук үлэлээх этэ. Дьиэҕэ олох тохтуура аҕыйах, сылга иккитэ, икки-үс эрэ ый булааччы. Ону бу сылларга кини кэлбитин кэннэ үс сыл устата сүөһү ахсаана түөрт аҥаар төгүл улааппытын биһи билэбит. История этиитинэн уонна архив дааннайдарынан. Бу, бу кэмҥэ улахан ыарыылар сүөһүгэ уонна сылгыга тураллара баар. Онно кини кытаанах ирдэбиллээх уонна нэһилиэнньэ өйдөбүлүн ылан бу ыарыылары кинилэр кыра кылгас кэмҥэ туораппыттара. Аҕам сэрии туһунан кэпсиирин сөбүлээбэт этэ, ол да буоллар хоһооннорун суруйаргар мин санаабар кини итинник тыынын таһаарар этэ. Оҕолорго сыһыана үчүгэй, биһиги кинилиин сарсыарда мин эрдэ турар буоламмын оһоҕун оттор кэмигэр кинилиин сөбүлэһэр кэпсэтэр этибит, ону кини олоҕуттан кэпсээнин иһин мин ону наһаа сөбүлүү, сөбүлүү өйдүүбүн. Уонна бу кини Анна Васильевнаҕа уонна киниэхэ мин дьоммор махталым улахан, мин кинилэринэн киэн туттабын, онон бу үс сыллааҕыта кинилэргэ «В бою и в труде ими кована победа» диэн кинигэ бэлэмнээбитим. Улуус социально-экономическай сайдыытыгар уонна ветеринарнай сулууспа үлэтигэр үрдүк таһаарыылаах үлэтин иһин 2007 сыл ахсынньы тохсус күнүгэр Заречнай түөлбэҕэ баар ветеринарнай учаастак турар уулуссатыгар Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Николай Никитич Бекасов аата иҥэриллибитэ. Бекасов аатынан уулусса уопсай уһуна 700 миэтэрэ, манна барыта 80 киһи, 26 олорор дьиэ, Аан Айылгы Сиинэ паарка уонна ветеринарнай сулууспа тэрилтэлэрэ бааллар. Быйыл биһиги дойдубут Кыайыы 65 сылын бэлиэтиир. Бу бэлиэ сыл биһиги эдэр дьон Кыайыыны уһансыбыт ветераннарбытын чиэстиир, ытыктыыр ытык иэспит буолар. Төрөөбүт дойдубут сайдыытыгар улахан кылааттары киллэрсибит, үлэлээбит-хамнаабыт дьоннорбутунан киэн туттабыт. Кинилэр ааттарын дорҕоонноохтук ааттаталыыбыт.